sagot abiyag. Tumakder tayo. Dagiti tambur ken gitara agtukar tay agkanta idanggay tay intay sala ragragsak tay kenkwana daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat danggayan nakman agyaman iti Dios, iti naunday nga panawen, nga panangibaon na kanyak, panangpili na kanyak, ti kalaksidan ti haan nga pan nakaikari nga agbyag kaspadi in buyat na ti grasya ken bendisyon na tuy na mo akabsat yo kadanggayan da nga agyaman ida ito'y nga panangarambak sa nga pulo kat walo nga tawen nga nagserbi sa nga pulo kat walo atawen a kinakapsot sa nga pulo kat walo atawen a grasya. Sang kamay sa tayo nga rod nga agyaman, iti dahito na santuan a misa. Tapno maikari tayo ang makirano, iti dahito na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi, ken managayat. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pakpakaasiak ken Santa Maria, nanayon na Birhen. Kalagiti amin nga binas, ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kumararag tayo. O Diyos, inkumit mo kanyak ti panakaaywan ti pamilyam, saan agapo taaddapan nakaikarik, no dikat gapulaeng ita di matukod a pammarabor ta grasyam, tarabayan nakadi, tapno makapudno akken ka iti panangtungpal ko kadagiti annong ko akaspadi, ket iti sidong tanaayat a panangidalan mo, maiturong ko ken ka dagiti tattao a naitalek kanyak, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Dito'y bantay mangisaganan to ti Apo ang manakabalin amin, iti padaya nga agpaay kadagiti amin a nasyon dito'y lubong. Agkakaimas to ataraon ken arak ti maidasar. Iti daytoy abantay, ikatennan to ti ulep nila dingit, nga da iti ngatwen dagiti amin a nasyon. Punasen nanto dagiti amin alwa, ket ikaten nanto ti pakaibabainan a sinagaba dagiti tattao na itintero alubong. Ti Apo a mismo tinagsao, inton mapasamak daytoy, kunanto ti tunggal maysa, isu ti Dios tayo. Nagtalek tayo kenkwana ket inispal na tayo. Isu ti Apo, nagtalek tayo kenkwana, ket ita naragsak tayo, ket napnuan tayo itirag-o, agsipod ta insalakan na tayo. Ti sao ti Apo. Agtaengak to ngagnanayon iti balay ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Iti nalang to akaruutan, paginanaennak, iti sibay dagiti natal na nga ubog, iturungnak, baro apigsa ti ipaay na kanyak. Iturungnak iti tumutop adalan, gapu itinagan na. Uray pay no aglasatak, iti inget sipnget a lugar. Jakto agbuteng tadda ka kanyak, ti sarukod ken baston mo sa lakniban nak. Mangisagana ka iti padaya, nga agpaay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko, linanaam ti ulok, agliplipyas ti tasak. Awan dodwa akumuyog to kanyak, ti kinaimbag ken kinamanagayat mo, bayat ti panagbiag ko, ket agtaengak to agnanayon iti balay mo. Isao ti Diyos Apo, suruten tayo si pupudno, ta iso ti bagnos tayo, ti dalan ken ti kinapudno. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Nagna ni Jesus iti igid ti danaw ti Galilea. Simang at iti may sa aturod sa nagtugaw. Napanken kuana ti adu a tao anangik
Anang ikuyog kadagiti pilay, bulsek, lugpi, umel ken adupay ang masakit nga indisuda iti sangwanan na ket pinaimbag na ida. Nasdaaw dagiti tattao ket indaydayaw dati Dios ti Israel idi makita da ang makasaon dagiti umel na imbagan dagiti lugpi makapagnan dagiti pilay ken makakitan dagiti bulsek. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana maasyanak kadagitoy atattao tatallo nga aldawen ditoy yan ko ita ket ita awanen ti kaninda. Diyak kayat apagawidan ida asibibisin, amangan no matalimudaw da iti dalan. Sa dino ti pangalaan tayo ditoy let ang ti umanay akanen dagitoy akaado ti tao, sinaludsod dagiti adalan. Adda mano at tinapayo, dinamag ni Jesus. Pito, ken sumagmamano ababasit nga ikan, insongbat dagiti adalan. Imbilin nga rod ni Jesus kadagiti tattao nga agtugaw da iti daga. Innala na dagiti pito at tinapay ken dagiti ikan ket nagyaman iti Dios. Kalpasan na pinispisi na sana inted kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Opat aribo alalaki tinangan malaksid kadagiti babbai ken ubbing. Pito a basket tinapno kadagiti natda nga inurnong dagiti adalan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Thank you, takablaaw yo. Idirabiin na pang kami nagmisa ijay Sisa San Francisco Javier. Ijay dinaratan. Kaya idi nalpas ti misa, ay wano sakbay misa, ada dete ubing jak amuno in ramandakpay nga ninong na idi taray ataray. Kakan tiyawak ta jimuging na at dagurad. Apayanan ano itublak ka, nga itugtog ka no. Kapay nga tangipon mo kung nakta ininnam sapay la jingipon na. Tana ikat ko ma kung nakakan tiyawang nalikot mo nga nakyot nga ubing. Kumalagip ko kanyami idi ubing kami, no kasi nga adda maitugtog. Nya ti remedyo na. Kanyami di ubing kami no adda na itugtog. Dengepem tinisnes amoyo nisnes. Ipapudot mo yan ti dalikan wano yan ti kwa dengepem. Dengep in English hot compress. Tamadimot ti cold compress di ayan mi idi tati ayan ti aglako ti ice ijay bangir a kalsada. Kaawam mo't mabisbisikleta, awam motor na mapangkagumatang, ice nga gatangam, hot water ton makadanon, iya ayan, iso mo lang nga iso. Kadangap, di ti umuna kanyami, tatanag cold compress, ado na kita ice, kung kunata yung kanyami, idi, tila remedyo na itugtog katapno nga lumitam, kotsa ikin na, idinadinap da di jay, kung daduma pasari masobraan, di pudot na ginisnis. Apay nga nisnis? If you know nisnis, amuyo tinisnis? Kada kami tinisnis, haan nga magatang, daya ka-recycle ti biyag, no madijeba doon, umuna, ratem agbalin at rapo, iso paginaw mo, di mat? Amoy aginaw. Di mo daya iso ti pangkwam ti sabon mi pa ito, nasya atin no, at the champion nga blow, dahil tayo dapo, may dapo, walay, nasilap. Trapo dahil no, mausar iti plato, nadalos pa ila di trapo, haan? Na mausar pa ila ti plato, mausar pa ila iti kardero, mausar pa ila iti kabababaan nga tukad na, no, na medyo maumuman nga agbalin at rapon, agbalinan nga, nisnes ta apaya, pagtugawan ti kardero, pag-ugingan, ti iganan na, haanan nga mabalin nga, usarin iti plato kada pagpunas iti kwa. Kasya ti cycle na, ti bado kanyami, mangrugi abado, dumadaan, nagbalin nga trapo, agbalin an nisnis. Kada dyan nisnis, iso ti kasla kuma kayanan nga karurugitan. No, kumano bisikleta ka kayanan, dagay ure grasa, ure inyan, iso ti kakuanday jayan. Kakaslaman ti biyag ko nga padi, kakasla nisnis.
tapno makadalos, masapul anarugit. Nga talaga nga dahil karurugitan nga pasitnan, iso ti pan nakausar na ta makadalos, kano daduma, kitkitaan di jay, no haam mo gamin nga itabog, ginisnis, di ayan ti narugit nga ubot ti kardero, di man ayan mino nangisit ka kunada, kakasla ka la ubot ti kardero, kunada di ubingag ta nangisitak ka no, lalakan ubot ti kardero, apa niya lang nga kangisit ko idin. Kamasapol di jay nisnis, tapno madalusan di jay nauging nga nangisit nga uray lang agman manteka, masapol nga mausar nga punas nga aging gana nga uray lang marunrunot. Lakas di man tibiyag ko, kas di man tibiyag mi nga padi, siyak laeng anang runata, narugit garon. Kamasapol nga maitabog, masapol nga mairarab iti rugit, masapol nga mausar, tapno makadalos. Iso nga no ti idea tayo ti padi ket nadalos nga kasla anghel, nga kasla santo, nga awan ti kamali na awan basol na haan nga makadalos. Nadalat yung nagti kumbento nga agkarkararag nga haan na kaya ti rumarta, haan na kaya ti makabasol. Haan nga makadalos. Kasla, di mat na kayo no kabarbaro ginisnis mo ka, maariyak ka pa nga mangipunas ijay ayan ti ubat ti kardero haan, wano ijay lababo no narugit. Kasla maariyak ka. Nga madalusan di lababo mo no DJ ko ano haam nga itabog nga kakasya ti biyag mi tapno makadalos kasya man iyararig ko ti biyag ko kasya for 18 years 10 ket 8 nga tawen kung kunak nga rod ka atidog mo launay dayjayan anya ustonto mo nga tan tapno nag-provide kayo mo dito sa Salcedo ti padiyo tadda mo uy-uyawon yo. Napianok, anak yo, kaanakan yo, kabagyan yo, adan dildillawon yo. Kasi lagada giti taga Sibilya, dila-dillaw da, ada anak yo nga padi, awam nga rod. Nakakarkarit da nga, la, ada anak yo, lapadasin yo man ta anak yo, no, kabailan yo nga dillawon, kabailan yo nga uyawon, kabailan yo nga ikritik. Kasi data 18 years nga, anyala ti grasya na nga, inted na kanyak. Haan agrasya, grasa, amoyo ti grasa. Oh, panakamilat, panagmansa, pangapasig nga panaka rugit. Ngam ti pintas na latamet, kasla mo la ginisnis tayo, di mat lablabaan tayo tinisnis, amoy aglaba nisnis. Nariti aglaba ka ko ure lang nga, day takukum ka agnisit-ngisit. Sa kanto pa nagpapedicure mo, sa kanto kung nataramay mo no nalpas. Ngam naglaba ka nisnis, maalisan pa di imam. Ngam no daddo, maure no kasla narugit. Ti grasya ti Diyos, haan nga grasa ti Diyos, madalusan lata. Ti grasya na, dalusan na lata, uray no at damilat na, di maadadayay may ginisnis ka hamon mapapudaw nga kasday di original. Idi 18 years ago mat akada kam ngagkasinsin mat kinni Apo Teto mat aka pa ni happy anniversary mat kanya na upat kami tatan ni Apo Carlito Feria happy anniversary kinni Father Andre jay Kabugaw 18 years ago mat akal kalpas mi mga nagkonfesar idi mat agin sa sangit kami mo dito sa angot altar mga thank you kada kayo nga pamilya kung kunami mat adya agsangsangit nadalos pa ilaeng mat akas lalay ti awam pa ila ti bahid na. Habang maus-usaran na rumugit mo, 18 years ago ka, awam mo pagrianan ti rugitan. Kala ko majinis-nisen ka, uray labaam kada ikulada mo, kada tiraam ti perla white, awanan ti pakakuan na. Ngam ti pagyamanan na, ti grasya ni Apo Diyos. Until now, uray ko na nga narugit, us-usaran na pailaan di pa din na. Uray kas ano kang ingisitanen nga nisnisen. Lablabaan na pailaeng. Uray hanga agsubli di kinapuraw na idin. Us-usarin na lata. Adda paila konpesar. Diyak amo no kasano ka po daw ti kararwak tata nagkonpesarak naganan recollection mi. Wan haanin nga kasla idi kadalos. Ngam ti grasya nga kungkunak, ti grasya nga ibagbagana. Lablabaan na pailaeng. Naanos ni Apo Diyos nga manglablaba di nangisit nga kararwak. Naanos ni Apo Diyos nga mangikulkula adalata. Tahan nyo nga mo ti biyag mi, sa bali ti biyag mi gamin.
kada kayo nga parokyanos, da kayo nga pagserserbyan ti padi, kasla naglaka ti biyag ti padi. No. Papadi laeng ti makaawat ti pada na apadi. Not even my family, adda dagitay handa maawatan, haanda nga uray kasano ka close mi ka open mi nga agkakabsat, tawam ti naganak min, ikararagan nyo idada Andres ken Aurora, tawang kumapadi yo tatano awan damet, naganak dati 13, may ka-11 ni Rupo, iso nga di may 11 ko mga anak yo iso agpadi, kararagan tayo met. Uray no kasano ka open mi agkakabsat, kasano ti panangawat ti kakabsat ko kanyak, adalat na handa nga amo nga biyag mi nga papadi. Pray for your priest, hanla nga siyak. No adda makita iti padi kaasyan nyo ikararagan nyo. Haang nga day tikasla no bumbumbaan nyo ti padi yo, nagado ti maupupay apadi, nagado ti agrigrigat apadi, nagado mapukpukaw ti bokasyon nan nga padi. Naggrigat ti agpabasa ti padi, awampay tulong yaw. Kada kita taga Sibilya ko enjoyan nyo tapadi yo, inya ti intulong yaw. Murela ko mo no allowance ta seminarista nga mapandi seminaryo. Patpatyon no agpadi dayta. Imbes nga ta encourage da nga laga agpadi. Adamo may sama ko uyutak di anak na mudto ita pagpadyom ta anak mo. Sayang father, naggwapo. Apay da kam lang nga durgit agpadpadi mo tan. Nagsirib pa, apay da kam lang nga muno ti kaya yung agpadin sa kay to uyaw-uyawan. Di da mo maiturod nga iti di anak da. Di da mo maiturod. Taapaya, sayang kan. Feeling da mo, nagwapo di anak da kada apo da. Kada jay, handang anyang amo ti biag ti padi. Itirwar, naragsak kami, siyempre pakanan da kami mat. Regalwan da kami mat. Ngamno di unag ti struggle ti padi. Once nga simre ka iti kinapadi, ibagak kada kayo. Ti demonyo berberukan na latan ti pan nakarigrig ti padi. Imaginan ta may nga padi nga mapukaw. Inya nga ragsak ti demonyo no makapukaw ti may nga padi. Inya nga ragsak na nga maawan ti sakramento nga konsagraran na, maawan ti kumpisaran na, maawan ti lanaan na nga masakit na mapakawan ti basol na. Inya nga ragsak na. Iso nga ti outside one, tirwar ko nayo, kas lamayat ti biyag ti padi. One mayat, ado ti mayat na, ado ti suffering na, ado uriga na. Agtrab-trabaho ti kalaban, kayat na nga dadaulan lat ti padi, uray no niya kungko na tayo. Birukan na di kakakapsutan, agundaway. Aging gana nga maawan di espiritu na, aging gana nga dati nabanbanog, na umuman, opayon na, uray ko nayo, isursuro miti, namnama, ayat, nya na ganan, kapya, nganda kami ti umuna nga lablabanan da, taapaya, demonyo ti makalaban mi. So nagda kalaban ti padi, demonyo. Labanan nyo ti padi, demonyo ti manglaban. Hanya da kayo. Mari na ti ayat yung ngam ti kalaban mi sa bali. Taapaya agragsak ti demonyo no makapukaw at ti padi. Agragsak ti demonyo, han nga agtuloy di jay, kayat na ti agpadi. Di jay nga ti struggle na. Iso ako na yun, no ti biyag ti padi ka, ay nagragsak ni Apo padi, huwan ti ay outside, ngam di yo amo ti struggle mi. Di yo amo no kas ano kam nga lumablaban. Kaagyaman kami, siya ko maagyaman na taapaya, at dakil at akadwa ka lumablaban, umuna ti pamilyak, aw-awatin daklat ta. Na sumangpeta nga nakamurarag amudan, handan nga agsasa, aglimlimeng da. Huwag iti kinakapsot ko, awatin daklat ta. Ado nga pan nakailawan, ado nga anos da nga mangbagbaga, pwede mo yun, didak kung tanda kita. Ang talnaka nga men, kunada, dinadong para ka talaga may sa tagbatin daklat ta kuman. Nya kaminti, ako na. Dayay, isuda. Kada kayo nga tattao nga may parpari na ti ayat. Panangisakit, iti kalaksidan ti kinakapsot. Hantay mga itolerate dagijay kamali, tanong mabalbalin akaawan ng tao kami laeng. Da kayo nga mga parpari na ti panangisakit. Da kayo matimangtad inaw iti inspirasyon kada kami. Agyamang kami, dagiti naggapgapon nga nagbunaibilang nga kamang ti pamilya gapota, impakri nadamot ti ayat da, pagyamanan da kayo. Kada kayo nga dedicated nga agtrabaho ti parokya. Da kayo ti inspirasyon ko.
Da kayo timang papapigsa, no, makita di tarigaga, reget yung tumulong para ti panakaiwaragawag ti pagarayan ti Diyos. Da kayo timang papapigsa kanyami. Kadagitay kritik, kadala mang dildilaw, thank you matapaya, tumibtib ker. Ije kami nga tumibker. Kadagitay followers nga mayat nga sumupsuporta, naggargaro ni Apo Diyos, oras ang gabatit laeng gapukin ni Apo Padi, pagyamanan da kayo. Ikararagang kayo amin, kararagan tay amin tatan, nang runa kada kayo nga sumupsuporta, da kayo nga naayat nga tumulong dito yung parokya. Kadagitay very special people iti biyag ko, kabsat apadi, gayam nga nasinged, amuyo tabagbagiyo, dagitay mangawat lat tauray no anya nga anya na ganan, ups and downs ti panagbiag ka dalat nga sumusuporta, pagyamanan kayo. Katapta dito ibanghelyo tayo ni Apo Jesus, adyat inaramid na. Pinapagna na dagiti pilay, sorry at, hangkay mapapagna mo nagpilay kayo, tas yak tagpilpilay niya. Pinakita na dagiti bulsak. Awanan narigat nga lukatan ti bulsik nga tao, no ti panagkit-kita na ti padin ka, kastamon, uray nga to nagtambli-tambling kahan na baliwan daytan. Nila Apo Diyos ti mang pabakuan, no siya kung di pa nagkita da kanya kon nga kasjayan ka, hamo nga ma-check day jayan. Nintula Apo Diyos ti orayan tayo nga manglukat. Kasapay ko matadamot dagitay maluklukatan ti panunot, maluklukatan ti panagkita ti panunot da, itinasaysayat nga wagas, dagiti logpe ko na naman, nga awan siyak ti logpe, agsao dagiti umel. Dadya mo ti misyon mi, dadya ti misyon ti padi, tumulong nga mangiwaragawag ti pagarian ti Diyos, kadagitay agad-adal di topic tayo idi Domingo, anya dagitay akum tayo, haanla nga espiritual, physical, iti social, iti ekonomiya, iti lubong tayo, masapol nga adresan tayo amin da jay. Anya pa ito, dagiti masakit, pinaimbag da. Kadagiti gundaway nga adda na paimbag, babaan ti iman ni Apo Padi. Awang pa'y launay dito, ijay patikiti adaw, idi na lanaandan ka, naguungar da. Hindi ko ang kadalag sakit ti tiyan na ka, umay da maamin, agpaagas, ito yan ay sobra busog, magayam nga mamunsyon. Kado na kita'y umay, gano, grasya ni, it's not me, grasya ni Apo Diyos. Kadagitay mangnamna mati grasya na, nga kunak nga uray no nakapsot, uray ko ay may sanganisnis, no makadalos. Uray may nga trapo, no makadalos. Katumulong tayo nga mangugas day tanga man trapo. Anya ti kasano ti panangugas day tanga nisnis, jay kararagyo. Day panang nagparintumang kayo, iraman nyo, ti padiyo. Haan lang nga siya, amin. Nagparintumang kayo, idawdawatan nyo. Anya day kararagyo, papigsaem. Ikam ti grasya, ti kinaanos, ti biyag, ti padi. Ikararagan nyo, sapay ko matagtalinaed nga napudno iti awag na tauray no padi kami, uray agserserbi kami, uray hammi kayat ti rumwar, at dalat tamo day awanan di awag na, agserserbi at teknikalen. Ngam haanin nga padi jari na. Uwan bali di sakramento nga aramiden na ngam addan dagitay kakabsat nga papadi nga kasla jay kaunag di jay panagserbi na ka napukawan, nga magserserbi. Ado ti kasjay, kararagan nyo. Kala ko na nato ini, dagiti ibanghelyo. Kuna ni Apo Jesus, maasyanak ka dagiti nga tattao, kuna na, pinakan naman ang dagiti mabisin. Sorry, tawan maipakang ko kada kayo. Dan samud nga itlog ijag, puputad kay taon. Ngamahan nga di jay, kung nakngarod kada kayo, amin nga tulong nyo, amin nga ayat yo, idaton nyo latan, hanyo nga pagkukuaan nga makmakan. Hanyo gatang ti makmakan, apaya iyawid yung tumilaang, numalpas. Hindi yung may agi supot tumilaang. Nalahang nga di jay, di ko na akon, imbes nga gasto tay kadagi jayan, idaton tay latan, nagadupay lang mabayadan nga utang, nagadupay lang agbasa nga seminarista, nagadupay lang ti matulungan. Tapno, ti panakaiwaragawag na anya day priority tayo, na anya day jay, akit aramiden tayo. Kinagmayat man, no, daytoy saludsod ni Apo Jesus. Kadag ito'y
ay saludsod dagiti adalan kini Apo Jesus pakanen tayo. Kunana dagiti adalan sa dino ti pangalaan tayo ti ipakan. Mudtoy data adda kanyayo tinapay ken ikan. Pinaaduna. Anya ti kayat nga ibagadayay. No idaton mo magking kwa na ura sa nga basit nga daking ka, sa nga basit nga talento, sa nga basit nga oras, sa nga basit nga sanikwa, do idaton mo para di pa kaidaydayawan tinagan na paadwan nanto. Daya ti talek kini Apo Dios. Uray siya kung mga padi na dagiti gundaway nga agbitbitinan may sala nga lamok ti nga agperman tama maibos daya anos kin podpod no nga maupayan. Adan tulat tamot kararag. Itid ipari na nan tulat tamo di ayat kin dunguna nga uray nakapsot at dalat na dagiti kakabsat nga mangawat nga awaten da ka uray si asino ka. Uray na igamer ka, uray no nangisngisit ka. Dayilat tamat. Iso da jay, no ited tayo di bagi tayo, ited tayo di kukatay king kuana, paadwan na. No ited tayo ti oras tayo, gilaing tayo king kuana, i-multiply na. Dayta ti laing ti Diyos. Iso nga nagmayat daytoy panang kuana kadagiti adalan, panang papigsa na kadakwada. Nga hantay nga agdanag, no adda ti grasya na. Uray na rugit ka, uray na kapsut ka, uray na awan ti ka-iskam iti imatang na, no ti grasya ti Diyos, dublyan na, bendisyonan na ka. Alay kararagan da kami, nangruna kanya nga padiyo, sapay kumata ti grasya ti Diyos ti agtrabaho, sapay kumata mausarlat na dahito nga nisnis nga tumulong nga mangdalos, mangiwaragawag ti pagarian na, nangruna kadagiti agkasapulan, sapay kumata mausarlat na dahito nga nisnis, si sasagana nga marugitan, tapno adda madalusan, si sasagana nga marunot, tapno adda pumintas, adda agtubo. Tumakder tayo para iti kararag asapasap. Umararaw tayo iti ama tayo ana ilangitan, tasapay kumata paraburan na tayo, nangro na kadagiti papadi, tayo intalik na kadakwada ti misyon na, ket iti tunggal panggap ko na tayo, apo bendisyonam dagiti papadi mi. Kararagan tayo ti Santo Papa, nga iso, ti dadaulo, dagiti amin apapadi, sapay kumata ti pagpatulad, ti kararag na, napudnulat nga agserbi ka dagiti tattao, maka-inspirar kuma, makatulong, ti pan nakaisaknap ti Ebanghelyo, dawatin mi ken kaapo. Kararagan tayo dagiti pampamilya tayo, nga iso ti pangrugyan ti bokasyon ti kinapadi, sapay kumata maisagot dagiti ubing, mainspiraranda, kasumrek da, maadaan da ti bokasyon, ti awag, babaan ti karkararag dagiti pampamilya, tapno umado ti agserbi, nangruna ti kinapadi, dawatin mi ken kaapo. Bendisyonam dagiti pamilya, dagiti papadi, sapay kumata isuda ti umuna nga inspirasyon, mangawat ken tumulong, kadagiti ti padi a pamilyada, ket iso ti paggapon ti pigsada nang runa ti gaed nga agkararag, dawatin mi ken kaapo. Bendisyonam, dawatin karkaragan tayo mat, dagiti kakabsat tayo nga papadi nga pimusayan, dagiti nagserserbi kada tayo, tinang bunyag, nang konperma, nang kasar kadagiti nagkalaysa, gagayem a papadi, nang tedkarit ti biag a padi, sapay kumata ti Diyos, ipaay na ti grasya kadakwadan, talaan na idan iti den nada, dawatin mi ken kaapo. Agulimat tayo tayo mat dawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Karkararagan tayo mat dagiti kakabsat tayo nga dimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, hapo bendisyonam dagiti papa. Managayat nga ama, ammo mi ani Kristo nga anak mo iso ti kangatuan apadi. Imburay na, imbingay na ti kinapadi na, kadagiti papadi na nga agserserbi dito'y daga. Dawatin mi, tasapay kumata,
Ited mo tinaisang sangayan agrasya kadagiti amin nga papadi, ta itultuloy da, ti mangiwaragawag ti ibanghelyom kadagiti tattao. Dawati mi da ito'y gapumatlaeng ken Kristo nga apo mi. Atem kadua po, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitang emaya tilinaunda. Angipot ti bantay, baybay karayan kentalon, inagbanugan mi ita, umay mi idaton. Dagitoy ti bunga, ti anus rekta ken riga, apangyaman ni ken ka ken mangyebkas ken ayat. Awatem kadua po, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitang ayat ilinaunda. Kadagitoy nga ima, nga ita silulukat, mangyawat kadagiti daton anak nuan ayat. Isuda kuma metlaeng ti pakayawatan, ikapyarag sakin ayatan na Diyosan. Awatem kadua po, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitang ayat tilinaunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiyo po aking nakamata giti daton kadagita imam, kahit may paaya pakagagayawan, ken pakagloryaan tinatan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. O Diyos, babaan ti pan nakabalin ti ayat mo, iturong na kami, iti panagdalyasat mi, iti panagsisinukat, dagiti aldaw ken tiyempo, tarabayan nakadi, tapno, omiso, ti panangaramat ko, kadagiti saguday nga imparabor mo kanyak, babaan ti bilag da iti asakripisyo, punwen nakadi ti ayat, dagiti puso, to'y padim, dagiti puso, to'y padim, ken dagiti tattaom, tapno siyak a pastor, maaddaanak kadagiti natudyo at tattao, ket maaddaan met dagiti tattao iti naimbag a pastor, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay a maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kauapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ta itasidong mo adda kami, agbiag kami, kat agunnoy kami, kat kabayatan di panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adimarik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami. No di ket kastapayan nga adda kada kami ti talged ti agnanayon apan nakaisalakan. Ta ti Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, ket namnamaen mi nga ipan nakamtumet iti biag nga agnanayon. Iyan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata agyaman kamken ka, ket makitimpuyog kami kadagiti angheles,
amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosanna iti kamatwan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosanna iti kamatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangankay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta metakalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inakam insalakan, sika ananubbot. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to kinaenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo.
Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinaga sa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, Kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan. Idem kada kam ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, yung ti may salae nga saom, mapaimbagton ti kararo. Sako ti pastor ko, ada amine amasapul ko, ti Diyos ako ti pastor ko, baro apig sa impaay na kanya. Uray pay no aglas atat, itingget sipnget ta lugar, tiyak tu agbuteng tadaka kanyat, sarupo akaluutan, pagina na enat, isaruput ken bastun mo,
salat ni banag. Ti Diyos apo ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apig sa impaay na kanya. Awan dwa-dwa kumuyog to kanya't ti kinaimbag, ti sibay tinatal na nga umbog, uwapo iturong nat, ken ti kinamanagayat mo, bayat ti panagbiag ko, ketagtaeng at tunga agnanayon, uwapo'y ti balay mo. Ti Diyos apo ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apig sa ipaay na kanya. Baro apig sa ipaay na kanya. Baro apig sa ipaay na kanya. Ngem dayta abangan, numan pa'y naaramid ti daga, no palubusan ti Diyos, grasya na di maibus, ti banga agbali na bagnos. Apo sikap ti bileg mi, Apo sikap ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikap ti kamang mi.
Kumararag tayo. Man nakabalin ka nagnanayon a Diyos, si katimang Ted, ken mang degdeg kadagiti amin a bertudes, babaan ti panakiranod ko iti dayto a misteryo ti Eukaristya, ipaay mo kadita kan kanayon nga aramidek, tinaimbag, ken ikaskasabak ti pudno, iti kasta babaan ti panagbiag ko, ken ti panursurok, adalak dagiti tattaom, iti nasged a panagayat, ken panagserbida ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agparintumang tayo. Galwan tayo ti maysa nga amami, Ave Maria ken Gloria, para iti special intention ko ken dagiti amin a papadi. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dak. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Iti amin na babay, kat na yung gasatan met ti bunga ti tiyan mo ana Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. San Juan Vianney, ikakaasi na kami. San Jose, ikakaasi na kami. Tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo, taawatan tayo, tinadaga pamindisyon. Lawagan pasantuen, ken pagasatin na kay kumatiman nakabalin, ken mananga si a Diyos, da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo, ken mangnamnama iti yaay nan tumanen. Papigsain na kay kumati pamatiyo, paragsakin na kay kumati pananginanamayo, parigtain na kay kumati panagayatyo iti Diyos ken iti pada a tao. Iti kastada kayo nga agragsak ita iti yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasatin na kayon to nga iragpat ti agnanayon abiyag. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nimbag nga bigat tayo amin Apo, kadagitay mangayat nga agkape no malpas misa, adda kape nanyo kayat, thank you.